piosenka jest zarąbista. Także chyba muszę jednak podnieść tę ocenę. Hej wszystkim! Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj skomentujemy sobie dwie piosenki, bo skomentujemy Irlandię oraz Ukrainę. Zaczniemy sobie zgodnie z kolejnością, czyli od Irlandii, która wybrała swoją reprezentantkę 7 lutego w piątek i Irlandczycy wybrali w preselekcjach Emi z piosenką Like a Party. Ja tej piosenki nie znam, nie słuchałam jej ani przed preselekcjami, ani nie oglądałam preselekcji, więc nie mam pojęcia, czego mogę się spodziewać. Będę na nią dzisiaj reagowała pierwszy raz na żywo. Zanim zaczniemy, standardowo zrobimy krótki wstęp na temat tego, jak Irlandia radzi sobie na Eurowizji, a radzą sobie w ostatnich latach naprawdę słabo. Kiedyś radzili sobie świetnie, mają zresztą największą ilość zwycięstw w ogóle w historii, natomiast właśnie w ostatnich latach po tych zwycięstwach ani śladu, ponieważ albo w ogóle nie ma ich w finale, a jak są, no to raczej rzadko na jakichś wysokich miejscach. W zeszłym roku był wyjątek, ponieważ piosenka Doomsday Blue zajęła im w finale 6. miejsce, co jest naprawdę świetnym wynikiem, jak na Irlandię w ostatnich latach. Jak będzie w tym roku, jestem tego bardzo ciekawa, bo nie mam żadnych podejrzeń, nie wiem jaka to jest piosenka, czy ona mi się spodoba, czy nie. Za chwilę na nią zareaguję, a właściwie to już możemy przejść do tego fragmentu. Zapraszam Was na moją reakcję na piosenkę irlandzką. I hope like I never died and that she spins around us still and that she has a body in me. O, będzie disco. Kurde, trochę się tego nie spodziewałam, zwłaszcza po zeszłym roku. Nie podoba mi się jej barwa głosu, w sensie nie mówię, że ona źle śpiewa, tylko ma taki słodki głosik. Ja nie lubię takich. Trochę mi to Keino przypomina w ogóle, nie wiem dlaczego. Znaczy, nie jest złe, ale jej słodki głos mi to psuje. Ale no buja całkiem. Całkiem buja. Nie no, ja widzę siebie już w maju, jak ja będę do tego dęsiła gdzieś. Kurde, aż nie wierzę, że mi się to podoba. Znaczy, podoba to za duże słowo chyba, ale spoko. Myślę, że to się wkręci. No całkiem robi to na mnie pozytywne wrażenie. To jest takie tandetne, ale w dobrym znaczeniu tego słowa. W sensie to jest taki pozytywny kicz. Takie guilty pleasure, o. Coś takiego. Bo to nie jest jakieś wybitne, ale ja wiem, że ja będę się do tego bujała. Pewnie. Zostanie mi to w głowie, to na pewno. W takim dosyć nijakim roku jak 2025 eurowizyjnie, to na wagę złota są takie guilty pleasure piosenki. To jest takie złe, że aż dobre. O. No co, w sumie to mnie to nawet w pozytywnym słowa znaczeniu rozbawiło. Wydaje mi się, że ta piosenka to będzie takie moje guilty pleasure, czyli no ja wiem, że to nie jest wybitne i nie uważam, żeby to było jakieś dzieło sztuki. Nie uważam, żeby to była nawet jakaś super, niesamowicie dobra piosenka, ale to buja. Jest w tym coś takiego sympatycznego. Coś, co mnie będzie chyba przyciągało trochę do tej piosenki, pomimo, że to nie jest jakoś bardzo, bardzo w moim guście. Nie podobał mi się niestety jej wokal. W sensie to nie to, że ona fałszowała, tylko ona miała taki słodki głos i to nie jest to, co ja lubię. Ja nie lubię takich przesłodzonych wokali i na pewno to jest rzecz, która będzie mi tutaj przeszkadzała w tej piosence, tylko pytanie, na ile ona mi będzie przeszkadzała, bo może być tak, że gdzieś to za którymś razem po prostu mi się zatrze. Tak na pierwszy odsłuch wydaje mi się, że bez szału, ale sympatyczne. Jest w tym coś urzekającego, że tak powiem. Myślę, że to się może zakręcić gdzieś w okolicach mojego top 10, może bardziej top 15. Zobaczymy jeszcze, jak wysoki będzie poziom w tym roku, bo wielu piosenek jeszcze nie znamy, ale na razie zapowiada się tak średnio.
bo ten rok na razie mnie jakoś nie powala specjalnie, jeśli chodzi o utwory na Eurowizji i to jak na razie stawka wygląda, więc jest moim zdaniem szansa na to, że gdzieś może jakieś top 10, może top 15 u mnie ta piosenka zrobi. To było takie tandetne, ale w sumie bawiło. Powiem wam, że to jest piosenka, do której ja będę pewnie wajbowała. Myślę, że będę się do tego gibać. Nie będę może do tego robiła szpagatu, jak kiedyś planowałam do slow-mo, ponieważ tak, kiedyś miałam takie zadanie, które sama sobie wyznaczyłam, że zrobię szpagat do slow-mo, ale nie kojarzę, czy go w końcu zrobiłam. Znaczy, pewnie zrobiłam, ale może taki niepełny. Ale myślę, że to gdzieś się wkręca w głowę. No to jest takie, że zostawia mnie to na koniec z takim uśmiechem na ustach mimo wszystko. Pomimo, że nie jest to wybitne dzieło. I teraz muszę przejść do oceny, ale nie bardzo wiem, jak ja tutaj mam ten utwór ocenić. No bo w sumie to on był taki w miarę, no właśnie mnie zostawił z takim uśmiechem trochę na ustach. Ale z drugiej strony wiem, że to nie jest wybitne i kurczę, chyba bym postawiła 4 może. Może mi się to jeszcze trochę bardziej wkręci, no bo tak sobie myślę, no 3 albo 3+, chyba byłoby za mało. 4 to jest z kolei tak okej, no 5 na pewno nie, ani 6 tym bardziej, więc zostanę chyba przy tej 4. Jakie są szanse tej piosenki na Eurowizji w maju? Tutaj też się mocno zastanawiam, bo Irlandia ma drugi półfinał, ale pierwszą połowę tego półfinału. I tak sobie przypominając, ja zerknęłam przed chwilą, kto tam już jest w tej połowie i w tym półfinale w ogóle. I wydaje mi się, przynajmniej na ten moment, bo jeszcze nie wszystkie piosenki są znane, ale wydaje mi się, że gdzieś tu jest jakaś szansa, żeby to się wyróżniło trochę, ale z drugiej strony, no to mi wali takim kiczem troszkę, no czy Europa to kupi? Może właśnie jako takie guilty pleasure. No mamy 100% televoting, wydaje mi się, że to jest piosenka raczej pod televoting niż nie pod televoting. Ale wiecie co, finalnie ja chyba się skłaniam ku temu, że jeżeli to wejdzie do finału, to gdzieś z pogranicza, może z 10 miejsca, z 9, z 8, ja tutaj raczej jakiegoś mega wielkiego sukcesu nie widzę. Myślę, że jest szansa, żeby to było w finale, ale z drugiej strony no jest też szansa na to, że będzie na miejscu na przykład 11 albo 12, bo tak też może być. Ja się tutaj mocno waham, chyba zostawię tę kwestię otwartą. No nie wiem, kochani, nie wiem. Myślę, że dużo będzie zależało od stanu upojenia Europejczyków podczas oglądania tego półfinału. No i co, chyba przejdziemy sobie już teraz do Ukrainy. Ukraińcy swoich reprezentantów wybrali w sobotę na preselekcjach, na Witbirze tak zwanym. I ten Witbir był dosyć ciekawy moim zdaniem, bo tam było kilku kandydatów do zwycięstwa. Ja te preselekcje oglądałam, natomiast te 2 ostatnie występy już mi odleciały gdzieś, ponieważ przeszłam na UAMKO, żeby się skupić na Finlandii. Natomiast ja nadrobiłam ten występ zwycięski i mniej więcej wiem, co myślę już o tej piosence, mam jakąś opinię, ale wy ją poznacie dopiero za chwilę. No, standardowo musimy sobie jeszcze powiedzieć o tym, jak Ukraina radzi sobie na Eurowizji, a trzeba przyznać, że radzą sobie niesamowicie dobrze. Myślę, że są jednym z najlepszych, o ile nie najlepszych państw eurowizyjnych w ostatnich latach, właściwie no od dawna już. Oni praktycznie co roku są w finale, często wygrywają, u nich zawsze ta jakość jest, więc no od Ukrainy można sporo wymagać w kontekście Eurowizji i w kontekście ich utworów, a jak będzie w tym roku, to się dopiero okaże, a tymczasem ja was już zaproszę na moją reakcję na piosenkę Bird of Prey wykonywaną przez zespół Zifferblatt. Begging you, just guess of me and No zobaczmy. Początek fajny, ale ten staging to mi daje vibe po prostu mojej działki. Jakby mi wzięli po prostu moje grządki z działki. Zwrotki są fajne, naprawdę fajne. No i po ukraińsku. Uwielbiam język ukraiński w ogóle.
chciałam się uczyć. Wiecie co, ten refren no nie podchodzi mi jakoś bardzo. I to nawet nie chodzi o to, że jest po angielsku. Jakoś, nie wiem, nie umiem tego opisać, ale zwrotki są dużo lepsze. Zwrotki mają ten klimat. No, zwrotki są świetne. No i właśnie, no refren. No ten refren jest dla mnie trochę rozczarowaniem mimo wszystko. Ogólnie fajny obraz, fajnie to wygląda. Cały ten występ, aranżacja tego wszystkiego. No i te zwrotki. Brakuje mi tam czegoś, no właśnie może takiego refrenu, który by mi się podobał. Ej no chłopie, oddaj mi te moje rabatki z działki. Nie no, żartuję, weź sobie. Takie ujdzie, no okej, ale... Muszę wam powiedzieć szczerze i zacząć właśnie od tego, że kiedy ja tę piosenkę pierwszy raz słyszałam, właściwie po Witbirze, bo akurat ich występ to był moment mniej więcej, kiedy ja przechodziłam do UAMKO i kiedy ja to nadrobiłam już po tych preselekcjach, kiedy to wygrało, to byłam bardzo zawiedziona, bo właśnie ten refren mi nie pasował, cała ta piosenka dawała mi taki vibe, że tam mi tak dużo brakuje. Ale teraz jej wysłuchałam i muszę wam przyznać, że trochę się moja opinia zmieniła, bo ja w tym teraz tak na chłodno czuję taką autentyczność, czuję taką szczerość tych ich emocji scenicznych. Czuję, że to, o czym ta piosenka jest, czyli o pragnieniu pokoju, to jest szczere w ich wykonaniu. Zresztą no trudno, żeby było nieszczere w ich sytuacji, aczkolwiek no czasem jest tak, że mimo wszystko, mimo chęci nie czuję się tak bardzo tych emocji, a ja tutaj je czuję. Więc ja na pewno trochę inaczej patrzę już na tę piosenkę niż za pierwszym razem, ale nadal ten refren moim zdaniem jest słabszy niż zwrotki. No to nawet nie chodzi tylko o to, że on jest po angielsku ten refren, chociaż no pewnie gdyby był po ukraińsku, to jednak ja bym to trochę lepiej odbierała, ale z drugiej strony wydaje mi się, że język tutaj aż tak bardzo by chyba tego nie zmienił. No i mamy piosenkę, której odbiór na ten moment, mój osobisty, jest taki w miarę pozytywny, ale bez takiego jakiegoś szału dużego. Wpływ ma tutaj ten staging też, bo bardzo mi się to podobało. Naprawdę myślę, że fajny pomysł z tymi kwiatkami i z tym wszystkim, z tą naturą, bo to wpływa trochę na vibe tej piosenki. Wydaje mi się ona taka może bardziej szczera, że to jest takie jakieś spójne, nie wiem, nie umiem tego opisać, ale pasuje mi to do tej sceny i do tej piosenki. Ja myślę, że podsumowując gdzieś tak po środku, żeby się spotkać z tymi moimi dwiema opiniami, to odbiór taki mam średni, bardziej na plus, ale mimo wszystko chyba jednak mi tutaj brakuje dużo jeszcze. Ale ja czuję tutaj już taki potencjał i jestem tego niemalże pewna, że jeszcze parę razy tego posłucham i to mi się wkręci i ja zacznę nawet brać to z tym refrenem, który nie do końca mi siada. Bo wiecie, to jest też ważne, że ta piosenka się skończyła i ja ją mam w głowie w takim pozytywnym wydźwięku i mam taką jakąś ochotę, żeby jej posłuchać jeszcze raz. A myślę, że to już jest sygnał, że mnie będzie trochę do tej piosenki ciągnęło, to na pewno. Ej no kurde, ja mam to w głowie i to jeszcze najbardziej ten refren, powiem wam. Trochę mnie to dziwi, ale kurczę, no nie mogę tego wywalić z głowy. Jezu, no dobra, no teraz muszę to ocenić. I kurczę, ja naprawdę nie wiem. No ja zawsze mówię, że ja nie wiem, ale teraz to ja naprawdę nie wiem. Bo ja sobie teraz tak myślę, no dobra, no dałabym 3+, ale wydaje mi się, że to jest za mało. Dałabym 4, ale to mi się wydaje z kolei, że to jest ciutkę może za dużo, ale chyba się bardziej skłaniam ku tej 4 jednak. Więc dobra, no dajmy 4, niech mają, niech będzie to ocena 4. Ja się chyba będę z oceną 4 czuła całkiem sprawiedliwie względem Ukrainy w tym roku. No dobra, i teraz najciekawsze, bo muszę ocenić szansę tej piosenki na Eurowizji w maju. I troszkę się zastanawiam, no bo to na pewno nie jest taka Ukraina, której ja wróżę na 1 000 000% awans do finału, tak jak co roku.
ale z drugiej strony nie chce mi się wierzyć, że to do finału nie wejdzie, zwłaszcza, że to jest całkiem takie no w miarę przyjemne. No dobra, moim zdaniem to w finale będzie, mimo wszystko. Autentycznie nie wiem, co mam powiedzieć. Fajnie byłoby moim zdaniem, gdyby oni ten staging z Witbiru przenieśli potem do Bazylei. I jeszcze update na koniec filmiku, że chyba mi się ta piosenka jednak wkręca, bo ja cały czas ją mam w głowie. I teraz muszę Wam podsumować, którą z tych dwóch piosenek ja wolę. I powiem Wam, że naprawdę jak do tej pory się nie zastanawiałam i zawsze miałam jedną piosenkę, którą wolę bardziej, tak tutaj trochę się zastanawiam, ale chyba jednak wolę Ukrainę. Dobra, ja kończę to nagrywać, bo powiem Wam, że już mnie to mocno zasysa, żeby sobie jeszcze raz Ukrainę zapodać. Także no myślę, że już skończymy na ten moment. Ja Was bardzo mocno zachęcam do tego, żebyście skomentowali, dajcie znać, którą piosenkę Wy wolicie, co myślicie o tych utworach. Zostawcie subskrypcję, łapki w górę, ja bardzo na to czekam, już z góry Wam za to bardzo mocno dziękuję. A my widzimy się już bardzo niedługo, ponieważ będę nagrywała, nie wiem czy jeszcze dzisiaj, czy może już w kolejnych dniach, ale Łotwa i Malta czekają. Na pewno pojawią się w tygodniu na kanale. A tymczasem ja Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia. Słuchajcie, jeszcze Wam tutaj coś dogram, a właściwie to zapomnijcie, że mi się coś tam w tej Ukrainie nie podobało, bo powiem Wam, że sobie teraz tego słucham i uważam, że ta piosenka jest zarąbista. Także chyba muszę jednak podnieść te oceny, ale muszę Wam powiedzieć, że progres mój z tą piosenką jest niesamowity. Zapomnijcie, że mi się coś tam nie podobało.